Патшалӑх пулӑшӑвӗпе кашни ҫул тӗрлӗ йывӑрлӑхра пурӑнакан ҫынсем хваттерсем илеҫҫӗ. Анчах пур чухне те вӑхӑтра мар. Республикӑри Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗ пулӑшнипе ҫак ӗҫе хӑвӑртрах тунӑ. Ҫак кунсенче ҫӗнӗ хваттерсенче пурӑнакансене Раҫҫей Правительствин председателӗнчен саламлӑ ҫырусем парса чысларӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виолетта Воробьева тӑлӑх пулнӑ май 2010-мӗш ҫулта хваттер илме черете тӑнӑ. 18 ҫула ҫитсен черет пысӑк пулнипе пурӑнмалли вырӑн парайман. Ҫулталӑкран вӑл Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне ҫыру янӑ. Ҫыру ҫырса янӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫур уйӑхран ман пата ответ килчӗ. Кунта Игнатий патне чӗнрӗҫ те, и вӗсем каларӗҫ то, что пӑхса илеҫҫӗ веҫ и кайран квартирне параҫ тесе. Квартирне илтӗм августӑн 20-мӗшӗнче. Питӗ килӗшет. Ремонт уже веҫ туса пӗтертӗм. Ваннӑй туалетра тоже ремонт тунӑ. Питӗ килӗшет квартирта. 84-ри Анна Михайлова паян ҫӗнӗ хваттерте пурӑнать. Пурнӑҫ тӑршшӗпе Патӑрьел районӗнчи Каншелре пурӑннӑ вӑл. Ялти ҫурт кивелсе арканма пуҫланӑ, авариллӗ тесе йышӑннӑ. Тӑлӑх арӑм пулнипе Анна Николаевна хваттер илме черете тӑнӑ. Эпир ӗнтӗ черете тӑнӑ пӗлтӗрех Первомайски сельское поселенинче черете тӑтӑмӑр. Кӑҫал вара республикӑна 190 ҫын ячӗпе килнине пӗлтӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн анне 188-мӗш тӑрать. Пире сельсоветра каларӗҫ, сирӗн хыҫҫӑрта тӑракан чӑн-чӑн вӑрҫӑра ҫапӑҫса халь пурӑнакан ҫын пур та параймастпӑр терӗҫ. Эп пӑшӑрханса ӳкрӗм ӗнтӗ. Кӑҫал ака уйӑхӗнче Антонина амӑшӗн ячӗпе Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне ҫыру ҫырса янӑ. Тӳрех хурав килессе шанман та. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хваттер туянма 1 миллион та 90 000 тенкӗлӗх сертификат илнӗ вӑл. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче амӑшне Шупашкара ҫӗнӗ хваттере куҫарнӑ. Кунта лайӑх ӗнтӗ. Мана ӗҫлеттермест, мӗн тумласть, аван ҫитерсе усрасть. Халь мӗне те ялтан килсенех мӗн тумаллаччӗ те. Виҫӗнмелле Виҫӗнмеллеччӗ те. Халь виҫӗнмелле тесе. Ялла лайӑх пӑхаҫ, тавтапуҫ. Ӗҫсӗр ларма пӗлмен Анна Николаевна хваттерӗпе тӗрлесе илемлетнӗ япаласем ҫакнӑ. Упӑшкипе пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳстернӗ. Халӗ ӑна пӑхма ачисемпе 11 мӑнукӗ, мӑнукӗн 17 ачи килсе ҫӳрет. Ялне кайса хуҫалӑхне пӑхса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшнипе амӑшӗн ватлӑхне канлӗ ирттерме май панӑшӑн ачисем питӗ савӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов.